Bueno, ladies and gentlemen, ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Badong, mangtedka man iti igatang iti asukar ken kape. Utangemon, awan pay kuartak. Amangan no saan nga agpautang ni Baak, ta atiddogen ti listaanta idiay. Mapanka idiay sabali a tersina, diay mayat nga agpautang. Wen sa nga agpayso. Ay, mapanak idiay daya. Kunan sa met daydiay a Baak nga isu laeng ti mabalin a paggatangan. Inka ngaruden, a. Saanka a dumayamudom ta makakapkapiakon. Ikabilmonto ngaruden idiay termos ti danum nga indadangko ta innak umutang. Inkan. Mabiitka laeng, a. Saanka manen a makimarites idiay. Mangtedka man iti kape ken asukar. Ha? Mangted? Ay, saanko nga ipadpadawat ti lakok, nana. Saanko met nga imbaga a dawatek. Mangted kunam met ngamin. Dimo met imbaga a gumatangka. Ay, mangyawatka, kunak koma. Utang kadi wenno cash, nana? Agpadakayo la ken ni Baak. Ha? Aglakokayo pay met la ngarud no kastakayo. Aglakokami a, tapno agganansiakami. Saan ket a tapno malugikami. Yawatmo ketdin ta bayadak inton bigat. Umaykanto la gumatang inton bigat, nana. Saan a para pautang ti lako. Ay, sinalbag dagita nga aglaklako. Agpapadada a paidam, dida pay kayat ti agpautang. Nay, Nana Tuyang, kaslakayo manggagamod. Apay a dumayamudumkayo? Dagita man nga aglaklako, agpapadada a saan nga agpautang. Kasano a kunam a saanda nga agpautang? Ket nagranata idi immutangka ken ni Kagawad iti bagas. Sabali met diay bagas, a. Sabali met ti ut-utangek ita ta asukar ken kape. Ngem, agpada a kuarta ti bayad ti ut-utangem. Maysaka met. Ala, pautangannak man ketdi iti kuartam ta isu ti igatangko iti kape ken asukar. Awan met kuarta. Ay, agpapadakayo la amin a paidam! Yay! Mapanak man laengen, imotkayo amin! Yay! Hello, asino kadi daytoy? Ay, siak daytoy, Kagawad Kuanang. Immay ngamin umut-utang ni Nana Tuyang ditoy tersenak. Napan met dita? Wen, nana. Apay a ditoy pay nga immay ket as-asideg dita ayanyo? Atiddogen ti listaanna ditoy, isu a saanko a pinautangan. Imbag a, ta saanko met nga inikkan, Kagawad. Atapek ngamin nga umutang, isu nga immay ditoy. Naglaingda nga umutang. Dida met ngarud agbayad. No siak, diak kayat ti agpautang. Ta no maibus ti lakok, awan pagsakadak, Kagawad. No ngamin dadduma ket gumatang, kunada. Inton nayawatkon, ibagada metten nga utang. Ay, makapasuron! Ayan ngay ti kape ken asukar. Nagbayagka la ngaruden, awan pay insangpetmo. Eh, nagtutulag sa dagita nga aglaklako. Dida met kayat ti agpautang, ay suronkon. Kasano ngay ngarud itan? Dita ket agkape. Ay, innak makikape idiay balay da Mari Banang. Ket kasanoak ngay met? Makakapkapiakon. Padasem ti mapan makikape ken ni Kuarog. Amangan no adda idiay balay da Pari Enteng. Idiay sa met a mangmangan ken agkapkape. Kastoy laengen. Alaek ti dakkel a tasa. Innak timplaan iti kape idiay balayda. Kalpasanna, iyawidko, ta kape ta dua. Inka ngaruden a, ta amangan no pumanawda. No adda papananda ngay. Mari Banang, umayak man. Ay, nay, apay dayta nagdakkel a tasam, Mare? Ay, naibusankami ngamin iti kape, Mare. Mabalin kadi a makikapeak? Ay, sige. Umunegka a, Mare. Adda met napudot a danum dita termos. Adda met kape ken asukar dita lamisaan. Ay, agyamanak la unay, Mare. Diak nagbidut nga immasideg kenka. Agtimplaka latta dita, ta agsagadak pay man dita arubayan, Mare. Ay, wen, Mare, uray panawannak lattan ditoy, makaammoakon nga agtimpla. Sige ngaruden, Mare. Ta ne, adu ti naregreg a bulong dita arubayanmi. Makitak ket adda pay kape ken asukar iti istanteda. Alaek sa ti maysa a pakete ti kape ken alaek ti kagudua a kilo nga asukar. Saan a madlaw, ta lawlaw met ti jacketko. Dadakkel ti bulsana. Ay, agawaak nga ibulsa, ta agawidakon. Adda ita. Naibulsakon ti bassit a pakete ti kape ken kagudua a kilo nga asukar. Ay, alaekon ti tinimplak a kape ta mapanakon. Ay, Mare Banang! Agyamanak a, ta nakatimplaak met laengen iti kape. Innakon, Mare. Magmagnaka nga agkapkape? Nagkapeka pay koma a sakbay nga agawidka. Idiayen balay, Mare. Ulitek ti agyaman, Mare. Awan aniamanna, Mare. Ne, apay a nakalukat ti istante? Saanko met nga inluklukat itay. Kitaek man. Na, nabawasan ti kape ken asukar. Ay, imposible daytoy. Ay, Antay. Apay a kitkitaenyo ti istanteyo? Ay. Tumanamitimkayo met. Ay, Kuarog, nangalaka kadi iti kape ken asukar ditoy? Adda pay met kape ken asukarko. Adu pay ti karga ti garaponko. Ay, posible ngata a ni Mari Tuyang ti nangala? Umut-utang ken ni Kagawad iti kape ken asukar, ngem saanda a pinautangan, Antay. Ania? Ay, isu ngata nga immay nakikape ditoy balay? Nagdakkel pay diay tasana, ta kasla metten bassit a kaod. Umut-utang pay a idiay tersina idiay daya, ngem dida pinautangan. Isu a nasabatko a kasla manggagamod a sumanao a magmagna. Ay, adda ngarud posibilidadna nga isu ti nangala. Ngem narigat met ngarud ti agat-atap, ta saanko met a nakita. Saan ngata nga innala ni Uncle idiay barangay hall? Ay, imbag ta addakan ditoy barangay hall, Kuarog. Inka met gumatang iti kape ken asukar, ta nay, naibus metten. Nay, ket no atapen ni Auntie nga innalam ditoy ti kape ken asukar idiay balayyo? Apay nga alaek ngay? Asideg met ti paggatangan iti kape ken asukar ditoy. Ay, no kasta ngarud, sabali ti nangala. Ay, asino ngay? Ni Nana Tuyang a, awan sabali. Ay, pagkunaam met a ni Mari Tuyang. Ay, madi ti agat-atap no dimo nakita. Napan ngamin ni Nana Tuyang idiay balayyo. Nakaiggem iti nagdakkel a tasa a napan nakikape. Gapu ta nakikape, atapem nga isu ti nangala. Idi pimmanaw, nakita ni Auntie a nakalukat ti istanteyo. Ket bassiten ti nabati a kape ken asukaryo. Mangalaka iti tasa, ta pagguduaanta toy natimpla a kape, Badong. Adda met laengen kape. Ay na, makakapkapeak unayen. Saan laeng a dayta. Iruarko ti kape ken asukar ditoy bulsak. Aha. Sino nga ti nagpautang kenka? Saanko nga inutang dayta. Nangalaam ngarud nga iti inggatangmo? Hey, nakitak nga adu ti abasto da Mari Banang idiay istanteda. Ay, ket innalakon a. Nangalaak pay koma ket iti dilata, ngem amangan no madlaw ditoy bulsak. Di kasla tinakawmo ngarud daytoy kape ken asukar? Takaw kunam dita nagbassit. Mano laeng met ngay dayta? Mare, sumagmamano nga aldaw a dikam nagrana ken ni Mari Tuyang ditoy tersenam a. Wen, Mare. Manipud saanko a pinautangan iti kape ken asukar, kunana a saan kano a maymaysa ti aglaklako. Adu kano dita ti paggatanganna. Ay, no maminsan, nasintir la unay diay kumareta. Napasig ngem adda luklukona. Pudno dayta imbagam, Mare. Inton adda dina kayat, Kasla dakes la unay da tao. Baak kunana sa pumanaw. Ay, ammom kadi nga immay idiay balay a nakikape? Ngem idi pimmanaw, ay, nadlawko metten nga adda nagpukaw a kape ken asukar iti istantemi. Nakitam kadi no innalana? Saanko a nakita, Mare. Ngem kuna da Kuarog ken Enteng a dida kano met innal-ala. Adu met ti bunga ti lulukisenyo, Nana Tuyang. Mabalin kadi ti mangpuraos ta kaykayat ni Auntie Banang ti lulukisen ket. Lako dagita, Kuarog, ken maysa, saan pay a mabalin. Mabalinen. Madlaw met a naluom diay dadduma. Saan a mabalin kuna la ngaruden. Saanmo a sangkakita. Amangan no kasla kadaytay aginaw a mapirdi ti bungana no matmatam. Na, nagimut ket daytoy a baketen nga agdadawat. Nia ti kunam, Kuarog? Maregreg la koman dagita a lukuat. Naa, mangirurumenka. Pumanawka man laengen. Talaga, pumanawak. Saankanto met nga umay makikapkape idiay balay da Uncle, a. Amangan no adda manen agpukaw a kape ken asukar. Aha, kukuam aya ti kinapek? Kukuam met ni Mari Banang. Ay na, Kuarog, nagalas metten dayta misuotmo. Ni ngamin Nana Tuyang, antay, nagimut. Naa, apay nga imut a kunam? Ania ngamin aya ti dawdawatem kenkuana? Idi limmabasak idiay balayda, nakitak nga adu ti bunga ti lulukisenda wenno diay lukuatda. Kunak a mangpurosak ket lako kano dagidiay. Na, ania ngay ngarud no ilakona? Ay, kaska la ubing. Naglaing nga dumawat ngem nakaim-imut. Imbagakon a saan nga umay makikapkape ditoy balayyo. Ket, ania ngay ti kunana? Saanko kano met a kape. Ta dakayo met kano ti akingkape, antay. Baybay-amon. Dayta la ketdin lukuat ti pagsaksakitan ti nakemmo. Gumatangkanto idiay ili no mapanka agpasada. Ay, ita man pay, ti laeng tricycle-mo ti adda ditoy paradaan. Adda napanan dagiti kakaduak, Uncle. Saanak a simmurot, ta madi ti bagbagik idi kalman. Napananda aya? Napanda nakisala, Uncle. Apay ngarud nga agpasadaka no madi ti bagbagim? Nagtumarak idi rabii ken idi agsapa. Mayaten ti riknak. Ken maymayat a no agmaymaysaak nga agpasada. Ta siak amin ti pagluganan ti pasaheros. Ay, wen a. Sigurado ngarud a maladaw ti drivers ita no napuyatanda idiay kasaran. Wen a, Uncle. Badong, napurostan dagiti lukuat. Ngem masapul a mangarkilata iti tricycle ta mapanta ilako idiay ili. Inka makisarita idiay tricycle-an. Ibagam nga arkilaem, ngem itedmonto ti arkilana, inton malakom ti lukuat. Ngem naibus metten ti kape ken asukar a linibasko ken ni Mari Banang, agkapeta koma pay. Ket kasano ngarud ngay, ket awan met ngarud ti kape? Apay no sika ti mapan umutang? Mabainak met a mapan umutang, ta inapa met ngamin da Mari Kuanang ken diay aglaklako dita daya. Apay ngamin nga inka ap-apaen ida aya? Sika la ngaruden ti umut-utang. Sika pay ti masuron no didaka pautangan. Ala, ta innak la ngarud mangkitan iti pangiluganak iti lakok. Gumatangakto laengen idiay ili iti kape ken asukar inton makalakoak. Na, awan met ti nakaparada a tricycle. Ni met la Kuarog ti adda dita paradaan. Na, nakitanak. Ngem dinak met umay sabten ket nakasukata met. Kaawatan nga agudongak. Napanan ngata aya dagiti dadduma a driver? Ay, sinalbag. Awan met ngarud kuartak tapno ibagak nga arkilaek. Ay, agawidak pay man idiay balay. Apay a nagsublika nga awan met ngarud tricycle nga innalam? Ni laeng met Kuarog ti adda idiay paradaan. Apay, dimo pay la imbaga ngay? Isunna koma ti inarkilam. Mabainak ngarud. Idi ngamin dumawdawat iti lukuat, ket saanko nga inikkan. Imbagak a lako. Ania, dika la mabain. Inka pay makikapkape idiay ayanda no awan kape. Wen ngarud. Pagmadiannak ti imot. Ta no sika ti agkasapulan, mabainka a mangibaga. Mabainak pay a mapan umutang ken ni Mari Kuanang ta inapak ngamin. Ay, kapilitan a siakon ti mapan mangilako. Agbayadkanto ken ni Mari Kuanang, ta dumawatka iti dispensar gapu iti nagmadi nga aramidmo. Wen, Badong. Ay, mababainak pay a. Ta impasagid kaniak ni Kuarog nga adda nagpukaw idiay balay da Mari Banang. Ammoda lattan a siak, ta siak laeng met ti napan idiay. Madi ngamin dayta nga aramidmo ket. Imbes a kayatdaka a mapan idiay, saanen a. Ta amkenda nga adda manen mapukaw. Ay, wen ngarud. Ala ta saankon nga uliten. Naamirisko ti madi a bunga ti madi nga aramid. Ay, Nana Toyang, madi nga aramid, madi met ti bungana iti udina. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalica ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.